tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid neljapäeval, 1. aprillil. Põhja-Tallinna elanikud saavad juba aasta lõpuks kaasaegse tervisekeskuse. Avalikus kohas alkoholi juues pange oma rahakott valmis, mupo teeb trahvi ja summad on suured. Neil ja muudel teemadel kohe räägimegi. Põhja-Tallinnasse kerkiv multifunktsionaalne tervisekeskus saavutas täiskõrguse ning see avatakse juba aasta lõpus. Meil on peamised konstruktsioonid juba kõik koos ja katus on üleval, nii et aknad on olemas. Nüüd käivad, võib öelda, juba viimislus sisetööd. Balti jaamas said kaks õllesõpra avalikus kohas joomise eest 80 eurot trahvi. Mehed olid Viljandist sõpra oodates keelule käega löönud. Tuli isu peale, et mõtlesime alles, et joome nurgad, aga kuskil vaiksemas kohas ära, aga sattus niimoodi. Selle aastane Hoovid korda projekt oli Kristiines väga populaarne ning taotlusi esitati rohkem kui eelnevatel aastatel. Esitasime taotluse, et maja esine sõidude saaks uue ilus asfaltkaata ja oleks nagu viisakas ja saime positiivse otsuse, et oleme väga rahul. Lääne-Tallinna keskhaigla koosseisu kuuluva Põhja-Tallinna tervisekeskuse ehitus käib täistuuridel. Nüüdseks on saavutatud täiskõrgus ning edasi suunduvad ehitajad veel kiirema tempoga, mille tulemusel peaks hoone sisustamiseks valmis saama juba sügisel. Uus tervisekeskus hakkab pakkuma laialdaselt võimalusi ja teenuseid, mis tähendab, et enamus vajaliku arstiabi saab Põhja-Tallinna elanik tulevikus kätte rajoonist lahkumata. Kõigepealt peab ütlema, et 12 perearsti nimistu sinna tuleb ja lisaks sellele ka meie haigla erialarstid, spetsialistid, sinna tulevad hambarstid, laieneb meie hambaravi kliinik sinna, vähemalt 5 kabinetiga, kui meil hästi läheb, aga lisaks sellele kardioloog ja endokrinoloog, reumatoloog, lorarst, kirurgilised erialad nagu uroloog. Tahame sinna tekitada ka taastusravi võimalusi. Ehitus on edenenud graafiku järgselt ning ka viirusega ollakse juba harjunud koos töötama ning tööd seetõttu enimajanud pole. Pigem on just veel varem valitud töövõtjad ja tellitud materjalid, et tarneraskuste tõttu seisakut ei tekiks. Nagu näete, sarikas on maha võetud, karp on koos, käivad põrandavalu tööd sees ja hakkame sisetöödega pihta. Et lähme sellesse kiiresse ehitustempo perioodi, väga hästi valitud töövõtjatega, materjalid arned on meil paigas, selles mõttes, et nüüd läheb kõige kõvemaks ja kiiremaks ajaks siin objektil. Varasemalt samas asukohas töötanud Kopli polikliinik oli amortiseerunud ning paljusid teenusid polnud võimalik seal osutada. Samuti ei mahtunud sinna piisavalt palju perearste. Kindlasti on see väga oluline samm edasi Põhja-Tallinna piirkonna arendamise osas. Ja ma usun, et elanikud, selle regiooni elanikud saavad võimalusel endale paremaks arstiabiks, eriarstiabiks ja ma usun, et ka perearstid on sellega rahul ja nende patsiendid ka kindlasti. 5500 ruutmeetril laiuva tervisekeskuse ehitus läheb maksma ligikaudu 5,7 miljonit eurot pluss käibemaks. Tallinn lõi koostöös Tallinkiga vaktsineerimiskeskustes toimuvale suurvaktsineerimisele registreerimiseks kõnekeskuse, mis alates täna hommikul kella 8 töötab eesti ja vene keeles. Eesti keeles saab registreerida telefonil 600-7775 ja vene keeles telefonil 600-774. Telefoni registratuur töötab täna ja homme kella 8 hommikul kuni 8 juhtul, laupäeval ja pühapäeval kella 10-6. Linnapea Mihail Kõlvarti sõnul pidas linn oluliseks 65-aastaste ja vanemate sihtrühma puhul luua lisaks digiregistratuurile ka kõnekeskus, mille kaudu saab vaktsineerimisele registreerida ka oma vanemaid ja sugulasi, kes ei tunne ennast digimaailmas koduselt. Edaspidi on kõnekeskus suuteline teenindama ka enamat kui kahte suurt vaktsineerimiskeskust. Linn tagab lisaks vaktsineerimiskeskustes kõik vajalikud tugiteenused ja katab nendega seotud kulutused. Mida varem inimesed teevad endale seda vajaliku süsti, seda varem ka olukord paraneb ja me saame ka piirangutest loobuda. Me näeme, kui raskelt see teine laine on meil Eestis läbi käinud ja ei ole veel ka lõppenud
ja jutt on inimeludest, mitte ainult tervisest. Ja selle vaktsiiniga me kaitseme nii ennast kui ka enda lähedasi. Kevadine päikesepaiste meelitab ka napsitajaid välja. Paraku on avalikus kohas joomine keelatud ja mupo on asunud napsivendi trahvima. Tänagi said kaks meest sellest trahvi ning nende õlu läks neile maksma 80 eurot. Kevadised ilmad toovad erinevatesse paikadesse kambad, kes lõbusasti aega veedavad ja mis seal salata, ka vägijookidega ennast turgutavad. Balti jaamas said kaks meest enda nahal tunda, kui kalliks võib üks õlu minna. Mis siis meelitas täna välja õlut jooma? Ütleme, et ei meelita miski tegelikult otsaselt, et lihtsalt tulime sellepärast siia, et ootame oma sõpra siin ja ta tuleb rongiga Viljandis praegu siia lihtsalt, et tahet aega praegaks teha, lihtsalt see oligi see nagu põhjus. Aga ei tulnud pähe, et väljas nagu ei tohi avalikult juua? Olen näitsa kursis asjaga, aga lihtsalt selgus nagu sõkka asja, et noh, et tuli isu peale, et mõtlesime algselt joome nurgadega kuskil vaiksemas kohas ära, aga noh, sattus niimoodi. Kui palju siin Balti oma ümbruses selliseid joodikuid leidub? Iga päev neid on siin. Ma lugen, et neid ei küll ei ole, aga ikka neid leidub. Ja tuleks ikka korra kaitsel või politseil tihedamine käia ja vaadata neid. Et nad ei kulaks ringi ja teeks pättusi. Kiirmenetluse korras määras mupo mõlemale mehele 80 eurot trahvi. Möödunud aastal käisid munitsipaalpolitseinikud peamiselt manitsemas ja rikkujatega kõnelemas. Tänavu on otsustatud minna karmimaks. Maksimaalne karistus avalikus kohas alkoholi tarvitamise eest on 600 eurot. Kõige suurem probleem on meil Kesklinn, Vanalinn ja Põhja-Tallinn. Munitsipaalpolitseinikud kuulevad igasuguseid põhjendusi, nende seas ka praegusele kriisile viitavaid. Põhjendus on praegu see, et näiteks need toitlustusasutused on suletud ja ei, nagu praegusel olukorral siis ei mõelnud selle peale, et kedagi võib häirida või on see rikkumisega tegemist. Mupo peab eriti taunitavaks, kui juuakse laste mängu- ja spordiväljakutel, bussipeatustes või pargipinkidel. Kristiine linnas elanikud on sel aastal aktiivselt hoovid korda projektist osa võtnud ning soovivad oma elukohti viisakamaks muuta. Linnaosa valitsusele laekus 10 taotlust, mis sisaldasid erinevaid Kristiine elukeskkonda parandavaid töid. Toetusprojekt Hoovid korda annab korteriühistutele hea võimaluse parandada hoovide välisilmet. Sel aastal olid elanikud aktiivsemad kui varem. Seda ilmselt seetõttu, et rohkem inimesi viibib kodudes ning soovivad enda ümber atraktiivsemat keskkonda näha. On korteriühistuid, kes soovivad oma hooviala korrastada, rajada juurde parkimiskohti, aga on ka korteriühistuid, kes soovivad teha haljastust, piirata puid ja muid selliseid väiksemad töid, mis jätavad hoovist ja korteriühistust ilusama mulje. Taotlustes kes läbi ka näiteks piirdeaedade asendamine ja prügimajade ehitus. Tuisu 4 korteriühistu esitas edukalt taotluse juba teist korda. Kui me esimene kord tegime natuke suuremas mahus, et tegime uusi parkimiskohti juurde ja maja taha said ka sügamahuti ka prügikonteinerid, siis see kord on meil nüüd pisem maht, et meil on maja ees on asfaltkatte on üles võetud, sest vahetajate ära kanalisatsiooni magistral, välismagistral ja oli, on ikka kuumastik. Ja siis esitasime taotluse, et maja esin sõidude saaks uue ilus asfaltkatte, ei oleks nagu viisakas ja saime positiivse otsuse, et oleme väga rahul. Reeglid määravad, et üks ühistu saab toetust taodelda kuni 3 korda. See kausub Kasenurm, et mõne aasta pärast proovitakse läbi projektiga parkimiskohti juurde ehitada. Oli ka neid, kes on autovaba tuleviku suuna võtnud. Oli ka üks korteriühistu, kes soovib rajada enda kinnistule rattaparkimismaja. See on siis 20 rattale. See näitab, et rohkem mõeldakse rohelisele tulevikule, rohkem mõeldakse liikumisvõimaluste mitmekesistamisele. Kui kõik 10 taotlust ka ellu viiakse, siis arendatakse Kristiine hoove umbes 100 000 euro eest, millest linn toetab umbes poole summaga. Ta
Tallinna linnaplaneerimisametile saab esmaspäevani 5. aprillini esitada restaureerimistoetuste taotlusi, et saada toetust väärtuslike hoonete restaureerimiseks. Tallinn toetab kultuurimälestiste, vanalinna muinsuskaitseala ja miljööväärtuslike hoonestusalade hoonete ning planeeringutega määratud väärtuslike hoonete restaureerimist. Samuti toetab linn hoonete konserveerimist, restaureerimist ning algsel kujul taastamist. Taotlusi saab esitada projekti ja tegevustoetuste infosüsteemi iseteeninduskeskkonnas aadressil mittetulundus.tallinn.ee iseteenindus. Juba sel kuul algab punane 17 uuealal uue lastemänguväljaku ehitus. Selle kõrvale rajatakse ka koerte jalutusala. Kogu kvartalisisena ala uueneb paari aastaga täielikult. Sinna ehitatakse ka mitmeotstarbeline kogukonnamaja. Punane 17 parkla naabrusse kerkib juba selleks suveks kuni 10-aastastele lastele mõeldud mänguväljak. Selle kõrvale tuleb koerte jalutusrada. See on aga alles esimene samm kogu ala muutmisel. Me hakkame järgjärgult muutma seda punane 17 ala inimlikumaks, avatumaks, sest samal ajal on siia projekteerimisel ka kogukonnamaja, mis kerkib sinna kohta, kus praegu asub üks parkla. Ja sellega me loodame, et sellest suurest alast, mis oli kunagine kolihoov, sinna asus kunagi Paekari gümnaasium, et see tegelikult hakkab olema selle piirkonna selline tõmbekeskus. Linnaosa loodab kunagise Paekoore gümnaasiumi ala muuta tõmbekeskuseks nii ümberkaudse punase kui Pae tänava inimeste jaoks. Tegelikult on kohalikud juba ammu oodanud, et see plats saaks korda. Давно надо было построить площадку. Нету здесь кругом детских площадок вообще хороших. Вот песочница только вот там за домом есть и всё. Plaanide kohaselt võiks kogukonna maja valmis saada 2023. aastal. Ilm läheb veidi jahedamaks ja öised õhutemperatuurid jäävad pigem miinuspoole. Homseks lubab ka lörtsi. Ööl vastu reedet on aegajalt lume ja lörtsi hooge. Puhub loode ja läänetuul 3-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 0--1 kraad. Reedel on pilves selgimistega ilm. Hooti sajab lörtsi ja vihma. Puhub loode ja läänetuul 4-12 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on +3-+5 kraadi. Ööl vastu laupäev on vähese ja vahelduva pilvisusega ilm ning võib sadada vähest lörtsi. Õhutemperatuur on -1-+1 kraad. Laupäeval on pilves selgimistega ja peamiselt sajuta ilm. Õhutemperatuur on +3-+5 kraadi. Ööl vastu pühapäeva on ilm sajuta. Õhutemperatuur on -1-+3 kraadi. Pühapäeval on sajuta ilm ning soojakraadid jäävad 6 ja 8 vahele. Tallinn uudised tänaseks lõpetavad. Kauneid kevadpühi ja kohtume juba esmaspäeval ikka kell 18:45. Ilusat õhtu jätku!